enne kui Põhuteater laiali lammutatakse, jõuab sealt veel igasugu teatrit ja igasugu näitlejaid leida. Meie leidsime Neero Urke sealt näiteks üles, kes kehastas Kaarel Irdi Ivar Põllu lavastuses Ird ka. Tere, Neero! Tere! Sina oled selle rolli eest saanud juba suure auhinna, mis mingil määral just kui kinnistaks seda rolli juba, et nii, et see roll sai valmis ja ta tehti hästi ära, aga su enda jaoks ma kujutan ette, et see on ikkagi pidev areng ja et sa vist ei tea veel päris täpselt, kes see Kaarel Ird on või tead? See teekond nagu enne igat etendust sellesse valmisolekusse seda etendust mängida, see on igakord erinev ja see mõnes mõttes mul on aru saanud, et tegelikult enne igat etendust tuleb see teekond uuesti leiutada, sellepärast, et seda, mis eelmine kord juhtus, seda ei saa kopeerida. See on ilmselt kõige rohkem ümberkehastumine selle sõna nagu algses tähendus, mida mina kunagi oma nagu rollides teinud olen. Kurra, kas ma hakkan juba peale, mida jäämegi seal kaugutama? Kas need valgustid peavad pidevalt põhjas olema? Ma üle nii higine juba! Ma ei saa aru, meisel prosektorid peavad niimoodi põlema! Kui ta pole üldse valmis! Mis sa peab niimoodi lõõskama, kui seda üldse vaja pole? Tartu uue teatri esimesel hooajal ma tegin lavastust Endspiel, mis rääkis siis vahingust ja undist. Siis seda lavastust tehes me trupiga avastasime, et see teema või kõik see aeg ja see äng, mis selle teemaga tegelemine nagu ise enda seest üles nagu keerutab. Et see kõik, seda on kõike nii palju, et seda polegi nagu võimalik ühe lavastusega ära teha, et pigem siis nagu jagada see kolmeks. Esimene osa oli siis Endspiel, mis oli 2008. Teine osa ongi siis see institutsionaalse teatri või siis Eesti NSV lugu või kommunistide lugu siis, eks siis Ird ka. Ja kolmas osa loodetavasti tuleb siis järgmisel hooajal. Just sellisel heinamal peamegi pidu, kus hämaris koidule ulatab käe, on kõikside mõtted ja toimin kõiksiduse tüdenik rõõmude küllane päev. See on kuidagi nagu südamega tehtud teater või? Et ta ei ole välja mõeldud või peaga tehtud või kuidagi kokku kombineeritud või vaid, et ta on kuidagi sündinud. Sest et nii palju, kui ma tagasi mõtlen selle prooviperioodi peale, siis see nagu ei olegi mul meeles. No et kuidagi kõik nagu toimus ja oli ja käisime proovis, aga see kõik oli väga lihtne. Ja väga kuidagi kerge õrn. Oma madala tahe ees pingil istus aga taat ja popsutas piipu. Taat oli vana mees, aga piibu popsutamine talle meeldis. Nii. Mulle tundub, et Ivar Põllu või no siin kõik elementid kokku ilmselt on moodustanud mingisuguse jõle hea koosluse tänu millele sul on käivitunud mingisugune sinu eripära, sinu jõud näitlejana. Kas sa ise ka seda tunned, et siin lavastuses on mingisugune võti leitud? Või et sa ise oled selle leidnud? No loomulikult tähendab, see lavastus on annud mulle võimaluse ise ennast mingisugusel moel avada. Aga iga lavastus teeb seda omal kombel, eks ole? Ja see lavastus tegi seda lihtsalt sellel kombel. Et tunnustus on tunnustus ja see on väga meeldiv, see on väga tore, et lihtsalt nagu neid asju ei tohi üle tähtsustada ka. Oda, mis on su meegi tragöödia saama, jah? Oda, mis sa lõristad seal? Nii, Anni! Ei luura seal eemal, mis sa luurad, tule talle kohe siia nina ette siia ja lähme otsas peale! Kogu see lavastus räägib meie ajast ka. Et see on põhimõtteliselt praegu tahetakse ka teha ikkagi aina ju paremat ja ikka paremat teatrit ja paremat elu ja olla ise ka paremad ja kõike üles töötada, aga see nagu see nagu Sirdi enda saatuski näitab, et ega see kõik, mida me teeme või mida inimene teeb, et see üks kõik, kui palju te selle panustab ja kas või ise ennast, et see kõik on väga väga lühiajaline. Aga lõpuks nagu sellist midagi kindlat ei olegi, et me võime kõike nagu ehitada
panna ennast sinna täiesti ja pidevalt muretseda selle maailma pärast ja seda maailmat pidevalt nagu oma õlgadel kanda nagu atlas, aga see kõik on lõpuks tühine, kui sa seda hetke, seda tööd ei armasta lõpuks, sest lõpuks kõik muu kaob ära, aga see armastus, mis see hetkes on, see jääb alles. Kui halvasti te temast ka ei mõtleks seal juures, teie olete mulle nagu elu mõte. Minu jaoks on kõik teised inimesed peale teie hallid ja viletsad. Kui ma ütlesin, Tartu vaimu võib kohta võib-olla, et huvitaval kombel, jah, et on jah selline tunne, et ma ju ise olen Tartust pärit. Vahepeal on Tallinnas, Pärnus, veel mujal, välismaal. Ja selle lavastusega tõesti eriti Tallinnas olles, mul on tõesti tunne, et me oleme Tartust. Mis ma sellega peale hakkan? Eluga! Just! Mul pole 40 aastat oma elu olnud! Õpid ära! Ma ei ole ju viin aga! Õpid ära! Kui avaldati need nominatsioonid ja kui selgus, et Tartu Uus Teater on saanud viies kategoorias, viis nominatsiooni, mulle meeldis Ivari väljend. Ivar ütles, et näed, et siis meie kilekoti ja kahe prosektori teater on saanud viis nominatsiooni. Et noh, see on päris kõva tunnustus. On möödunud juba palju päevi, mil teie tähtpäeva saadet Eesti televisioonis näha võis. Millisena sa Tartu Uut Teatrit näed Tartu pildis ja laiemalt Eesti pildis? Mis koht see on? Aga seest poolt on seda väga keeruline öelda, sellepärast, et tegijad teevad oma asja. Ja sellel hetkel, kui sa ütled, et me oleme sellised või sellised, siis see tekitab olukorra, kus see muutumine on nagu raskem, sellepärast, et me oleme pöeldud, me oleme sellised ja sellised ja meilt oodatakse seda ja seda. Aga tegelikult juba see, et sa niimoodi vastasid, näitabki, et tegemist on elusa kooslusega ja juba see juba on vastus, mis on hea. No ilmselt. Aga kohtume praegu Kristiina Ehiniga, kes on annud välja uue luule ja proosakogu viimane monogaamlane.